Nah, atau dapat tuh. Selamat pagi menjelang siang, kita sudah sampai di base camp Taman Edelweiss Basake. Ya. Dan hari ini kita masih menunggu teman-teman dari rombongan lain untuk berangkat bersama-sama nanti ya. Jadi kita sudah jalan dari Denpasar kira-kira pukul berapa, Pak? Jadi 6:30. Setengah tujuan kira-kira. Sempat istirahat makan ya, dulu. sempat makan dulu buat isi tenaga. Bener. Sudah logistik udah lengkap. Sekarang tinggal nunggu teman aja. Sudah siap ready berangkat. semuanya Ya, sudah ready semuanya. Semoga dilancarkan. Semoga dilancarkan semuanya. Sampai jumpa di trek ya. Ya. Pagi yang sangat cerah, pendakian dimulai dari base camp Edelweiss Basake. Hari ini adalah weekend, sudah pasti jumlah pendaki akan lebih banyak dari hari biasa. Dan untuk itu, kita harus sampai di pos 2 lebih cepat agar mendapat tempat mendirikan tenda. Jika pada video sebelumnya kita mendirikan tenda di pos 3, kini saya ingin ikut dengan yang lainnya di pos 2. Sekarang kita udah sampai di pos 2, pos atau camp 2 di Gunung Agung. Ini sudah menunjukkan pukul 4:30. Sebenarnya kita sudah sampai tadi pukul jam 1 siang. Jadi cuaca masih lumayan panas dan kita syukur sudah dapat tenda. Tendanya udah banyak sini, udah teman-teman pendaki yang lainnya. Dan suasananya pun sudah cukup ini sempurna lah ya, syahdu banget, cerah, lautan awan sangat jelas terlihat ya, tinggal sunset aja. Nah, ntar malam kita ada panggang ayam untuk makan malam tentunya. Sebelum besoknya summit, kita pukul 3 pagi udah bangun, udah mulai summit menuju Kori Agung dan menuju puncak sejati. Ya, semoga lancar semua. Doakan ya. Ekspektasi saya tidak akan lebih indah karena tempatnya lebih rendah dari pos 3. Tapi, alam tidak pernah mengingkari janji manisnya. Dan inilah pemandangan yang kami dapatkan. Sangat sempurna. Semakin sore, warna keemasan mentari senja sangat menenangkan jiwa. Semua beban seketika hilang begitu saja. Kita sudah menjelang puncak 1. Keesokan harinya di pos 3, saya rasa apa yang dikatakan guide di bawah benar adanya. Angin kencang dan udara dingin menemani perjalanan kami hingga menuju puncak 1.
biasa. Biasa deh. Di sini anginnya cukup tenang. Tenang ya. Tapi di luar. Semakin tinggi kita melangkah, angin semakin kencang hingga kita harus diam di dalam cerukan untuk berlindung. Ada sekitar 9 orang di sini yang tentu semuanya berharap menggapai puncak sejati. Semuanya terlihat cerah dari bawah. Siapa sangka angin di atas sekencang ini. Badan kami berbalut jaket melindungi dari kencangnya angin. Namun, ini juga yang menyebabkan kami agak sulit melangkah karena terpaan angin sangat kencang. Setiap langkah harus memasang kuda-kuda yang kuat agar tidak terbawa angin karena jalan setapak yang tidak begitu luas. Ada banyak momen yang tidak dapat saya dokumentasikan. Saat naik, semuanya harus berpegangan satu sama lain. Begitu juga saat turun. Dekat punggung kuda, debu berterbangan, masuk ke telinga dan mata. Pengalaman ini tidak akan saya lupakan. Indahnya sunset di pos 2 dan badai angin di puncak adalah dua gambaran alam yang tidak bisa ditebak kapan ia datang. Indah tidak selamanya indah, buruk juga tidak seterusnya memburuk. Selebihnya hanya bersyukur kita sudah bisa melewati ini, menggapai salah satu puncak yang diritoh langkir.